Hello guys, good morning, good morning all of you. आज फिर हम लोग संडे है, तो इसीलिए चर्च जा रहा है। तो गाइस, वीडियो में बने रहिएगा। आज चर्च में जो भी है सर्विस, आप लोग को अपडेट दिया जाएगा। Okay guys. Ase. Ha. Special song, Nagaland Conservatory of Music kobo. Etu bishi RP gana. Sob khandan nimite. Praise the Lord. Etu Jisu Krista para etu promise kurise. Etu pobitro atma tu dibo karne. Ami bishi, ki khan kotha bishi kobole ase apni khan logote. Hoile bi apni Pobitro Atma ahi paribo. Etu karne ami khan mati ase, Pobitro Atma pathai dibi. Ami khan toh program te ahi kena sai dibi. Aji speaker para ki message ani bole ase. Jisu laga naam te salam janai di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Aro aji moi yate khara kuri kena thaka toh Isor para ase, hoile bi Isor para ekta maiki, ekta ama ke, tai jonom kura te tai bi kandishe, moi bi ula te kandishe, aru etu samay para moi ketia bhal kuribo bhabi kena asha kuri thakishe, hoile bi bhal nokuri kena 25 years prarthana kuri kene, etia bi prarthana kuri de, hoile bi 25 years manu para chari bi ho, kushi hoile bi. Tai khan toh shukre toh, police te shoe laga, kunba toh etu coffee color laga, etu canvas khan lagai kene, etu shorts khan lagai kene, police laga etu supply te pa khan enika khan bi lagai shukre, kunba toh. Nohoile koile kunba toh hoishe koile toh Naga para ki lagai, etu khan lagai kene, bag te, etu Naga manu para chona laga, suta laga bag khan te chawal 4 cup, 3 cup bukhi kene, nimok olop bukhi kene, jungle, jungle te jai kene, etu ghor te jabi, etu pahar te jabi koina, ami khan nimite prarthana kuri kene ahishe koina, ami khan huni paishe. Ek samay te toh ami khan etu huni bole time nai. Ekjon olai ke bi matisile tai, tai laga ghor banabo lage koine. Etu bi ami khan laga group khan te enika ase, sob tribe para ase. Konyak ase, Sumi ase, Angami khan bi ase, Lotha bi ase. Ami tu baba tu Lotha, 2019 te.